Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqmuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqmuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqmuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, Kalizaq-euq gardzaq garkawv mae. Kalizaq cawqcawq garkawv jav-eu garkawv mae. Kalizaq armur maqaer, Kalizaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq maqaer, yawmuiq yawshawr shawr laer ghae-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yabi dovlar mae. Aqcawq mawr ngae, yaeqbawq-aer maqya bi aer maqya bi ghae ni, yawmuiq muiq-aer yalaf saf mae. Kalizaq-euq lafkhoer tiqjeqpaq maqaer, tiqghaq nav maqaer, garkawv javlar nar, Kalizaq lafkhoer nae taef-aer yajanr tsaq ya lavsav tsaq mae. Maqjanr tsaq maq lavsav tsaq geufni lawrkiq yaq jawrgar ir-awr, lawrkiq yaq nae bidar-eu maqtsaq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr-eu 6, yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr-eu 6-anr keuvni hawsher. Kalizaq deuq-euq lafkhoer jadzaq-eu jeq dovlar nar, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nae maqbi lavtsaq geufni, lawrkiq yaq deuq yarkhaq dar-eu maeqshi bi keuvler te. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq mirtsaq heu-anr yarkhaq yadar taef-a laer nawmaf maqsiq nya te lor. Nawmaf mirtsaq heu-anr yarkhaq yadar-eu jeq ngeur nar, nyir duidui-eu gar teudeuq-anr maqjanr jir nya te lor. Aqdui-aq, mqtav ghaqkhaer deuq-anr yarkhaq yadar mae laer maqsiq nya te lor. Nymq-mr yapuq yamawr luf-eu garkawv heudeuq janrtsaq naeq-eu-aq, aqjeq aernyaf nya-eu, garkawv heulof-aer ghae-eu deuq dovlar ngae, Kalizaq armur nae maqtaq huiqnaeq-eu tsawrhaq jawrgar aqjeq mirnae bi keuvler te. Nawmaf shafdawr duidui paq-aer ghae-eu mae. Kalizaq yawkaq jadzaq-eu jeq dovlar ngae, janrtsaq naeq nya-eu noeqdanr doe-eu tsawrhaq nawmaf-euq lafkhoer maqjawr-aer ghae taef-a lor. Aerkhawf, nawmaf Kalizaq yawkaq tiqghaq tirghaq yarkhaq dar-eu nymr-anr dav keuvler-awr, Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq nae yarkhaq bidar te laq. Teulof-aer mr-eu maqtsaq-a laer ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu mae. Teumirnae, garkawv dovlar ngae ur-awq laer aernaeq-eu mae. Nawmaf yawkaq yarkhaq maeqdzaq dovlar-eu laer aer-eu teu-aq, nawmaf-euq gharduq smq duidui-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqcawq nae yawdoer bijanr-eu-aq, khoernav maqtser maqgar dzaeq taef-a. Aqcawq nae tanrjoe bijoe-eu khawf, khoernav maqtser maqgar dzaeq taef-a laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aernaeq-eu, khoerlof-aer maqngeurni, nawmaf yawkaq tiqghaq tirghaq yawdoer janr-awr, tiqghaq tirghaq tanrjoe joe-eu mae. Kalizaq cawqcawq khawf teunavni daefpyeuf taq-eu ngar tawr laer aernaeq-eu mae. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq Miqyaer mirkhanq-anr maqya urler-a laer nawmaf khawf siqduq luf mae. Nawmaf taqnoeq laeq. Aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkanr uqduq tanq-eu tsawrhaq, aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-eu tsawrhaq, khaqdzerzaq cawqcawq khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq, nuikhanr huiq-eu tsawrhaq, jirbaq dawryaef-eu tsawrhaq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu tsawrhaq, tanrjoe joe-eu tsawrhaq, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq, Miqyaer mirkhanq lafkhoer tiqghaq-iq maqya urler-a. Nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu tiqpav na deuq, khoerlof-aer daefdzeur jawrdzeur yaf-euq mae. Aerkhawf, nawmaf-anr iqbax tsiqshawr naeq ghaq-euq mae. Nawmaf-anr Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq ghaq-euq mae. Nawmaf Miqyaer-anr tsaqler canrler ni, Sanqpaq Yeqsur Kali khawr-eu Miqyaer-euq yawsanr nae mr ghaq-euq mae laer ghaqkhaer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqcawq-anr mrbanq-eu deuq nyiq ghaq yawkaq taef-aer yawmuiq-aer jeqhuq jacawq laer aernaeq-eu mae. Heu-aq, maernmr yawkaq mrlaeq-eu jeq pyeuf mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 15, yawhuiq 18 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, nawq-euq maernmr nawq-anr mrlaeq laf nar, aqyawf jawrgar ir-awr, nawnyaf yawkaq janrtsaq geuf-awq laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, nawnyaf yawkaq taef-aer ja ngae maqnarhaq nar, nawr Kalizaq nyiq ghaq smr ghaq sheuq-awr ir-awr nae jacaq ir-awq. Aerkhawf, maqnarhaq nar, Kalizaq armur-anr aergaq-awr, Kalizaq armur nae bi aer-awq. Kalizaq armur aerkhawf maqnarhaq nar, lafnyir-euq tsawrhaq laer sawr naeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbanq yawlaeq mr-euq deuq-anr aernaeq-eu, nawmaf nuima huiq-eu maqtsaq-a. Daeqceq arcuiv taef khawf, kaqmur tiq tsmr tsmr lan ni-anr bi puq lar nya mae laer aertaq-euq jav-eu nawmaf siqnya mae. Kalizaq armur nae maeqnaeq khawf maqnarhaq nar, Kalizaq armur lafnyir-euq tsawrhaq laer sawr-awq. Aqyawf-euq ghawrmawr mawrdo naef Saqdaq nae bi lavcawv-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daeqceq maqanr-eu kaqmur pyeuflarni yamr-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 7 hawr-eu 13, yawhuiq 5 yawnyir 7 hawr-eu 13-anr keuvni haw, ghaqkhaer Pawrluv aer-euq, aqdui-euq ghawrmawr mawrlan ni bi shawrlar-eu gharduq iqbax pyeuf-eu daeqceq yawoer khoer lavshawr dzaejir-awq. Khoerngae jawr-aq, aqdui daeqceq tiqpawf-iq maqanr-eu kaqmur yawshuif tiqsiq pyeuflar taef-a. Nawmaf marmar ni ghae-eu daeqceq maqanr-euq kaqmur-anr dur mae laer aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Baqsaqkaq bawq-iq ghae yamq tsaqlar taq-euq mae. Baqsaqkaq bawq-iq ghae ngae yalawr-eu yawryaq Kali-anr lawr ghaq-euq mae. Yawryaq-euq danyar Yeqsur ghawrmawr lawr ghaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui Baqsaqkaq bawq-iq heu-euq yawbui bui kar-eu, iqbax khawr-eu maqmuiq maqjaq-eu jeq pyeuf-eu daeqceq anr-eu kaqmur-anr maqghoe ni, yawmuiq yawshawr khawr-eu yawtsaq yawdawr kaqmur pyeuf-eu daeqceq maqanr-eu kaqmur-anr ghoe-awr yawbui bui kar-eu laer, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngaq nae nawmaf-anr bofnaeq-eu sanqbof khoertaf lafkhoer, maqmr khmq-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawq taq cawq laer aertaq-euq ma. Aqcawq naeq-aer joe-eu, nuikhanr huiq-eu, smrkhoeq khoeq-eu, tanqpanq aqma mawrkanr-anr uqduq tanq-eu, heulof-aer ghae-eu deuq-anr, mrluf-eu lawrkeq yaq deuq-anr cawq taq cawq laer ngar aermawf-eu maqngeur. Mirtsaq heu khoertav khardaef kharjawr-euq khoerkeuvni, khoerlof-aer ghae-eu deuq naeq-aer, aqdui maqdaef taf maqjawr taf-aer maqghae nya-a. Ngar aermawf-eu-aq, ngar jan ma laer aer gar nae aqcawq naeq-aer joe-eu, nuikhanr huiq-eu, tanqpanq aqma mawrkanr-anr uqduq tanq-eu uqtaf, aqcawq-anr ja bu ja doer-eu, jirbaq dawryaef-eu, smrkhoeq khoeq-eu, heujeq-anr mr-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawq taq cawq laer aer-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar jan-eu tsawrhaq ma laer yawqhar yawqha aer gar nae, jan-eu jeq-eu gar maqmr ni khaq-eu jeq mr-eu gar mr-eu baqdanae, teudeuq naeq-aer cawq taq cawq laer aer-eu ma laer, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv nae aernaeq-eu dawq heudawq-aq, iqnan aqdui khawf dzawgeuf-awr yamr mae. Ngar Kalizaq ma, yawtsaq yawdawr-euq tsawrhaq ma, ngar Kali-anr jan ma laer aer gar nae, yawqha-euq maeqshi puqle mawrle-eu laer ghae-euq nar, tiqjeq-iq maqbi dzeur ni mrluf sharluf-eu tsawrhaq jawr mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, lawrkiq yaq navmaqtser daefdoer taf-awr khaqyae-eu tsawrhaq mae. Teumirnae, teulof-aer ghae-eu deuq naeq-aer cawq taq cawq laer aer-eu mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq naeq-aer khawq khawf taqjaq taf, khawq jawq khawf taqjawq taf, yanr-awq laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq-anr ngar yarkhaq dar-eu maqloq. Aerkhawf, Kalizaq armur lafkhoer ur-eu tsawrhaq deuq-anr nawmaf yarkhaq maqdar naeq-aer aq jov-aer byannya ta. Lafnyir paw-euq tsawrhaq deuq-anr-aq, Miqyaer darnaeq taef-a. Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, khaqyae-eu tsawrhaq deuq-anr nawmaf-euq lafkhoer maqbi janrni taedov-awq laer, ghaqkhaer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq garkawv heudeuq-aq, Kalizaq-euq gardzaq garkawv mae. Kalizaq-euq gardzaq saqlaq deuq hawr-eu, Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu deuq taef-aer ya lavsav-eu maqngeur-a. Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf nuima tiqgar gm-awr ya lavsav-eu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer Kalizaq deuq-euq lafkhoer nae dovlar nyani, lawrkiq zaqdeuq mawr ngae, sanqtiq tiq har maqbi yani ya lavsav-eu mae. Ngar jan-eu Kalizaq ma laer aer gar nae, lawrkiq zaq khardaef-eu lof-aer, lawrkiq zaq kharmr-eu lof-aer taef-aer daef-awr mr nar, Miqyaer-euq seqleq khanqsaer aqgar nae bidov lar nmr. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq-anr aernaeq-eu, lawrkiq zaqdeuq naeq-aer cawq taq cawq laer aer-eu mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, lawrkiq zaqdeuq naeq-aer cawq taq cawq laer aer-eu maqngeur. Ngar jan-eu Kalizaq ma laer aer gar nae, lawrkiq zaqdeuq lof-aer daef-eu deuq naeq-aer cawq taq cawq, khawq khawf taq jaq taf laer aer-eu taef ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-or, Kalizaq deuq yamr-eu Kalizaq-euq gardzaq, Kalizaq armur lafkhoer dar-eu gardeuq mrpaq-aer ghae-eu deuq yamr-eu uqtaf, Kalizaq armur lafkhoer khardov lar-eu garkawv deuq, lavsav paq-aer ghae-eu jeq khawf ya lavsav muiq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-anr dur gar nae nuinoeq nuidur maqdur ler-eu mrjeq sarkawv khawf maqdur-eu baqdanae, Kalizaq armur lafkhoer garkawv yawyaf yawhuiq ghawqmyani dovlar nya-eu mae. Teumirnae, aqjox-aer ya lavsav-eu laer Miqyaer-anr ghoeghoe-aer saqlaq saqma deuq Kalizaq armur-anr bi khawf bi pyav-eu deuq, Kalizaq-euq gardzaq garkawv yawkhav-aer yamr mae. Teu uqtaf, Kalizaq geuf-eu gar nae maqdaef pov maqdaef parni, Yeqsur nae mr maeq yaf-euq ircuf shawr paq-aer ghae-eu khawf, ircuf khawf maqshawr ni jawr-eu mae. Ircuf shawr-eu yanr heu khawf, Kalizaq-euq gardzaq tiqjeq mae. Puyaq daeyaq deuq ircuf shawr-eu maqsiq nya, daefpov daefpar-eu maqsiq nyani, jawr-eu deuq-anr saqlaq saqma deuq, pu-anr haw-eu pyav-eu deuq, saflar paw-euq jar yawkhav khav-aer yabi dzaq-eu mae. Jan-eu garkawv ghovshiq ghovshaw-awr siqduq mawrduq lar nyani, daefpov daefpar-eu garkawv siqduq lar nyani, daefpov daefpar-awr ircuf shawr-eu garkawv siqnya lar nyani, Kalizaq-euq gardzaq garkawv heudeuq yawmuiq-aer yamaeq duq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq geuf nar, geuf-eu taef-aer maqloq-a. Kuirtof ciqgar dur mae. Tiqtof taef-aer ciq nar, noeqtmq duq-anr maqir keuv nya-a. Tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Teu uqtaf, tiqjeq-iq maqya nya-a. Teugar durni, naef-anr taf-eu yanr taef-aer byaer-awr, Kalizaq geuf-eu taef nar, tiqjeq-iq maqpyeuf ler nya. Kuirtof tiqtof sar-ir tiqtof ciqciq-aer, yawqha nae noeqtmq duq-anr irkeuv nya-eu lof-aer durni, tiq tiqtof-aq, naef-anr taf-eu yawsanr khof byaer-awr, nyiq tof tiqtof-aq, Yeqsur-anr khageuf-awr, Yeqsur-anr yajan lar-eu mae. Smr tof tiqtof-aq, nuima yawshuif par-awr, daefpov daefpar-awr, ircuf yashawr-awr, Miqyaer yawsanr yawqha-euq nuima-anr yabi jawr urle-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17, yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, yawshuif baepar-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawoer byovcaev jir-awr yawshuif parlar-eu mae. Yawshuif parlar-eu tsawrhaq mirnae, Kali nae mrmaeq sharmaeq yaf-eu jeq mrbyan-awr, Kali-euq paeqyar maeqnan caw tae nyani ircuf khawf yashawr mae. Nymq-mr ircuf shawr-eu garkawv tiqkhaeq narhaq sher. Ircuf shawr-eu garkawv-aq, dawqtsuif jav mae. Dawqtsuif yawnaq mae. Aqdui tsawrhaqzaq bi dzawgeuf ni Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf khawf shawr-euq mae. Yeqsur shawr-euq khawr-eu aqdui yashawr-eu jeq maqdur-a. Beugar mae. Yeqsur-aq, iqbax anr-eu mirnae shawr-eu maqngeur-a. Aqdui aqyawf-euq maeqnan caw tae nyani mrmaeq-eu jeq pyeuf mae. Yawtsaq yawdawr-euq yanr bidov larni mrmaeq naeq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, aqdui Kali-anr janlar nar, Kali-euq paeqyar-anr caw tae-eu gharduq yashawr mae. Ngar daefpov daefpar-awr Kali-anr janlar-euq ma. Ngar Kali-anr khageuf ma laer, tsawrhaqzaq-euq maeqshi maqaer, naef Saqdaq-euq maeqshi maqaer, bimawr-eu sarkir pyeuf mae. Teumirnae, Kali nae mr-euq lof-aer bimr ni bi dzawgeuf-eu gharduq mae. Kalizaq geuflar nar, yawqghaq navluf Kali-euq paeqyar-anr tof nyani ircuf shawr nar tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui khoerlof-aer bidaef bimr-eu laer Miqyaer aqyawf-anr kur-euq mae. Aqdui Kali-euq paeqyar-anr caw tae nyani aqyawf-anr bi dzawgeuf-eu laer, aqdui gharduq aqyawf mrdzeur yaf, daq dzeur yaf-eu mae. Yeqsur-aq, iqbax tiqpov-iq maqmr haw-euq uqtaf, aqyawf-euq khaqmae-anr nae jaqmyawf myawf-eu dawq tiqdawq-iq maqdov le haw-a. Aqcawq aqyawf-anr dawqdoer ngaeqdav naeq-eu khawf, aqyawf yawdoer maqaer khofnaeq haw-aq. Aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq-eu gar aqyawf yadaq ngae, aqcawq-anr guvciq nyaef-eu dawq aqyawf maqngaeq maqaer-aer dawrcoeni yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer aqyawf-euq ghawrmawr anaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui iqbax lafkhoer yawdaef maqpar yadaef ni shircaev yaf-awr, yawtsaq yawdawr jeq gharduq yawdaef daefnya ni, Kali aqyawf-euq ghawrmawr lafkhoer aqdui-euq iqbax pi-awr, lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Teubaqda nae aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, aqyawf nae yadaq yanar-euq markhaeq baqdanae, aqdui-euq nargawr taqler-awr, iqbax khawf pyaeqnaeq laf-awr, ciqbur ciqshawr naeqlaf-eu mae. Teumirnae, aqdui noeqpov noeqpar-awr, daefpov daefpar-awr Yeqsur-anr janlar-euq nar, ircuf yashawr mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur mr laer khaertaq yaf-eu mae. Teumirnae, zaqlanr deuq Yeqsur-anr kharjan lar-eu deuq-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 41, yawhuiq 2 yawnyir 41 lafkhoer aer-eu, Teungae nan Beqtuvluv dawqmaeq maeq gar narhaq-awr janlar-euq deuq-anr ircuf shawr naeq-eu 3000 ghaq byan-eu mae. Khoer 3000 ghaq aqyawfmaf-euq armur-anr bi gawqlar-euq mae. Pirlirpuv laer kur-eu ghaq khawf, Saqmaqliv mirkhanq-anr guiqlanq dawq maeq-ir-awr, aqli deuq maqaer, aqbur deuq maqaer, ghawqmyani janlar-awr, kharjan lar-eu deuq dawqtawvluf-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer khawf ngae, Yeqsur-euq zaqlanr deuq guiqlanq dawq maeq-ir-awr, Kali-anr kharjan lar-eu deuq dawqtawvluf-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur nae khaertaq yaf-euq mirnae, arkhu hawr-eu nymq-mr maqbeugar-a. Ngar Yeqsur-anr jan ma laer noeq nar, ircuf yashawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae le. Shaqzanq myaq-euq mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yajaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq myaq-euq mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yajaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqcar-or, guiqlanq huiqma. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.